neli men ke Gretson Timung lo, neli karjap pulo tangte lake ladak Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo ladak Tengralangso ahavar alongsi do neli. Kopi apotsi pini neli ladak karjap pon nangkok ma pulo tangte ladak non apor Karbi Anglong arat atum je beha keklem along Karbi atumsi atok ano sitame cherai-et nangji pu kemang si non atok ano Karbi atum sitame hang taram ponlo. Laso along non ladak Tengralangso ladak non LTM school athengno het along athengno along ladak Tengralangso chari asong atum pen patirpi ponsi ladak beha keklem mate dak kulat kepado aphan abang lam ladak chari asong atum pensi dak kim ponlo. Labangso akulat kekim pon lake komat an poisa kehang pensi kekim lapu kelo, lake chari asong atum aning kimi pen dak beha keklem atum aphan kerap mate kulat kedo atum aphan kerap aphansi ladak kimpilo. Lasi ladak kekim pen kulat kedo atum ko-ansi aning kangsam ma chari asong atum labangso aputhak ethe thini ladak kulat kedo atum aphan neli karju pon aphansi sik ponlo lapen ladak Tengralangso ahavar arat atum labangso ladak kulat kebi pen ko-ansi alanglitum ladak ning kangsam ma lapen kejoi ke kejoi van kedo ma labangso aputhak nangli havar arat aphan nanglitum aphan nangpaklangji aphansi neli ladak chesiklo lapen ahok chethan nam sinang beha keklem dam pulo tangte beha keklem along ke tangka maha ta kenangsot, tangka maha kenangsot lake ahem kachipin kechikim pen kedanglok, ahormu kechenam pen kedanglok sitame non ladak chari asong atum abang ke ahem kekim kerang abang ke ladak seka isi ta hangsi hanghelo ladak kulat kedo atum aphan labang ke aning kangsam pensi alanglitum pen raplo. Lasi alanglitum aphan nelitum Karbi Longri Abirta ahin pen sitame alanglitum aphan akero pajirpi pilo alanglitum labangso asai kimi keklem apot. Non ante neli ladak kulat along kevang non ladak hi ke, kecho kenam lahai atum aphan neli ethe thini karji aphansi sik ponpo. To non neli lake alangli ladak akulat mesa alangli han chonam pon laso aphrangsi nangphan Karbi Longri Abirta ahin pen kardom pajir, nangli men nangchethan ik tangte. Neli men Songja Bey. Nangli ladak, nangli rong nangchethan, nangli rong. Neli dak ke Tengralangso arong lo. Oh, nangli kopi han non kenam ponlo? Neli Hanserong Tengni pon nang pen alu jangsu pen tokta pon-i pu non. Ladak nanglitum aphan ladak kulat nang kethik pen keselam pen nanglitum ko-an u, nanglitum aphan ladak Tengralangso chari asong pen ladak kulat kekimpi pen ladak kulat kepado pen nanglitum ko-an kejoi ke kejoi van dolo? Nelitum non kethan namlo pulo tangte dak pen borphalan damji pulote pen ta helo peklang. Ako tomtom le rijom pon sita sakit ingkoi kenang. Lasi non ladak abang ke tebok hetlo itum. Itum kethan namlo pulote joi kejon joi vanlo. Pen dak aphan de kalilo pu rong arlo atum an sitame aning kacharong lasonsi dolo he. Non arleng ta nanglitum ta theklongji. Penang an arleng kerong lo. Kejor abang si atum sitame aning arong ponlo he. Customer abang si sumit ne asonsi theklonglo. Lapen nangli ahin pen Tengralangso chari asong atum aphan ta kero pajir pon? Neli ahin pen ke an sese non kevang jilang arni an sitame la rong aphan nangkelang pon ahin abang an sese aphrang thuji lapen neli ahin pen personal ahin pen kachiningri abang ke non kevang jilang ariso nimso atum aphan sitame non kevang si bathai sitame dak ate rong sopi pina kevang si bathai sitame non di pon-i ponlong. Lapen non lang-ok abang dolo non thak-ok adim pusita jam pusita kiri pusita dopon-i pu asonsi arju ponlong he. Lasi alanglitum aphan suri suri akardom sitame pajir pon. Choro parlo nangphan non neli puthot lake ladak kulat kedo atum aphansi neli ethe thini vet karju ponji aphansi sik ponpo. Non neli lapu ni aphansi neli ethe thini arju ponpo jo. Aphrangsi nangli men nangchethan ik tangte ni. Nangliphan Karbi Longri Abirta ahin pen kardom nangpajir-iklo. Nanglitum aphan nang ladak, nangli dak ni ko-an lo kulat kedo tangke? Ikhi runi bang dolo. Nanglitum aphan ladak komatsi kulat nangkekimpilo? Asi pati ikte thate. Nanglitum aphan ladak kedo aphan ke seka isi an nok tane an-ilo kadi. Nangli kopi aning kangsamsi pajir-ik pon? Aphrangsi nangliphan Karbi Longri Abirta ahin pen suri suri kardom nangpajir-iklo, kardom. Kardom. Nanglimen lapen nangli rong nangchethan ik tha. Nelimen ke Kajir Kramsapi, neli rong ta dak malo Tengralangso. Nangli ladak kulat kedodun along kopipi ahormu si kejor pon ladak? Neli ke Karbi ahan lok kejor. Lapen nangli la dukan kedo along nangli la therang tame thakpon bom, kopi atherang si nangli la thakpon bom na lapen komat nangkethan mesi nangli la ladak la therang athak kepi pon la labang. Lapen neli methang si kethak. Kacherang ta neli methang, kachethak ta neli methang. Jat atherang ta thak neli, pini ta thak, jamborong ta thak. La non ma ke scarf si thak, choi ta thak. Lapen labangso kulat nanglitum aphan nangkekimpi komat? Sir, Andi Sena. Lapen nanglitum aphan ladak ma kejoi pen si nangpadolo lapen koson kepu angton pudam pulote ating pen kedam ke methang si kim dam pulote dak suri 5000 kep damji tahai. Labangso aphuthak nanglitum nangkejoi pen nangkerap, nangkepajir pon pon nangli ahin pen Tengralangso Chari Asong atum aphan nangli ahin pen kopisi kerap pipajir pon. Aro akero pipajir pon nangli ahin pen. Neli ning sampiklo. Sura lenghai han nelitum aphan nangkerap thek apot. Lason dak thang nangli, dak nanglitum dak kulat dolo la tebok terai arat atum nangli me choningri ponji ma dak Karbi ahan dak long labangso aphuthak nangli dak le vang pen nang namsa me ador kekom longji labangso aphuthak nangli pen choningri dunji do. Dak vang long te Karbi ahan ador kekom si longlo ke. Tenru te peng seta kep, mane lothe ta pine ingkoi pulote sa kep, lason si nelitum le pidun bomlo, thengthe son ta nelitum jor pon bomlo, hanso ta. Ha bojar ta dak komchetlo. Ha pini andi pen he. Itum dak pakomchetlo. Ok pusitame itum pakom-ikchetlo. Hadak ke 240, dak abang ke 230 si jorlo. Lapen nangli non la therang kethak bom labang ke kejor aphan numa nangli? La non ephrang si pu klem pon bompo, pusik pon bompo pusi. Ning mathalo kejor ta dopo. Mo ephrang ke. Choro parlo nangliphan, hamphang arat aphan klardak alam nangthan, lapen non neli puthot alangli hapu ok kejor abangpi aphan neli ase chini kachethan neli puthot tame alanglitum neli ase chini than don aphan arju lapen nangliphan Karbi Longri Abirta pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Nanglimen lapen nangli rong chethan ik tha. Nelimen ke Nelson Teron. Itum ke Rongkoroi. Rongkoroi, nangli ladak ketheklong dak kopisi nangli non ahormu kenang ponpo? Dak ketheklong ke ili Arleng atum ahan, Karbi atum kechuvek ahan, laso kulat along do. Amat neli ta pu nanghat per amat arni kangsam pina dak pensi han chupon. Dak mane koson ma ahan he. Non bai rop rop pensi nangkejor ahan ai saidi. Lapu yo, amatsi dak pensi kechonam pon. Lason dak dak si nangli koson pupo atok ono along aprek aprek tame labang lason kulat pepli nangji aphan nangli me choningri ponji ma? Oh, lason jongsi itum Arleng ahavar ba Karbi ahavar lason jongsi ingpupon pulotangte me parpi. Kadokave arat aphan ta hedi me parpi. Choro parpi mane kan sitame. Neli puthot pu alangli aphan machine kechethan aphan bor-i pon aphrangsi nangphan Karbi Longri Abirta ahin pen kardom nangpajir-iklo. Aphrangsi nanglimen nangchethan ik tha. Nelimen ke Nidita Teronpi. Lapen nangli ladak kopi pisi labangso kulat along kejor pon lang than ik tha te. Neli ke ladak vo-ok jor ponlo lapen lang-ok. Pu mixture. La mixture ta nangli si kejorlo. Kalang. Ye jarong do. Ye jarong. Amat lapu ta thak ponpo. Lapu abang kopi api nang thak pon bomlo? Pelu lo sa. Pelu. Lasi nanglitum aphan ladak kedo kethan nangthik pon, kejoi pen nangthik pon aphuthak nangli pen. To, thik pen nangkero pajir pon ikji ma la nang selam dia tu. Pajir pon reng nangji sa nelitum ke. Alangli si nelitum aphan ekdom anan sekai si puta nelitum aphan nanghanghe pin pensi nelitum aphan lahai dukan kekim anam tame ating setame nangnampi pen nangkimpi pame si nelitum aphan nangpadolo. Si nelitum alangliphan ke choro, choro, kachoro si nelitum ke, mane choro thu thekthedet ano nelitum aning kangsam ante. An. Ante nangli ladak ok abang ko-an ador si nangli kejor pon ladak? Neli dak vo-ok abang kejor pon ke 230. Lang-ok abang ke 200 ador. 200 ador. Nang ladak Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen je lason keklem kedam kemesen aphuthak akaprek arat ma sumi lason keklem kedam nangji labangso aphuthak nangli ahin pen choningri ponji ma? Choningri pon tung sa. Lasi nelitum sitame thekthedet sitame nelitum ta bor-i ponlo, lasi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli choningri tung, nanglitum sitame nelitum ason nangcharlidun pen nanglitum sitame lason akam klem pon ik tha. Anchot. Choro parpiklo nangliphan sitame. Iphan ladak Tenglangso havar inut ahin japo alangli sitame, alangliphan sitame neli isi thini karjupon aphan tisi kono. Aphrang nang hen Karbi Anglong Bulletin kardom nangpajirlo, kardom. Nangli men sitame. Oh, neli men ke Andrew Ronghang, lapen neli boha ke dak Tengralangso havar along lo, neli boha ke. Non ason thakthak si ladak beha kangthur ponji aphan Tenglangso Chari Asong atum pen ladak akejoi pen agency pi pon, lason thakthak beha kangthur ponji aphan kaprek asong nangli me pisi mane lam chepaklang ponji Karbi Anglong arat aphan? Oh, neli ahin abang ke paklang ke paklang tung, Karbi Anglong havar arlo along tame asong ajat ajat do, PSA, politics tame, chari asong tame, NGO asong sitame, ilitum atok anu ahavar sitame, methang Karbi akhei sitame beha bepar ke ingthur nangji. Alangtum sitame pine asabak akira ponnon dak Tengralangso havar lethot sitame alangli sarkiri senarsi laso ahem pen kedanglok, longle kethok, ahem kekim, current abol kadokave akejoi pensi alangli rat aphan keraplo la chari asong amen pensi. Lasi lapuson jongsi along kaprek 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 ahin ta lason jongsi la keja atum lason erap pon pulote kachingthur avarsai di. Lapensi rat atum sitame ilitum Karbi akhei ke beha bepar ke ingthur nangpo, neli pen kechenglo, nangli pen chepadu sitame beha bepar ke bor-i nangpo. Nelitum darnivang hajira choklem pusita nelitum ta longlo. Lasonsi mo ephrang kevang future along sitame kadevelop ponji rong jo kadokave nelitum chelang longri-et. Neli ahin pen abang. Choro parpiklo nangliphan sitame. Non kulat kedo atum aphan lapen ladak nangkenam atum aphan neli chingki thandet pen aphi non puthot pu neli dung kedo lake ladak Tenglangso Chari Asong along alangli lamjai sarpo lo pusi nelitum aphan nangthan, lasi alangliphan nelitum ahin pen isi thini karjuponji aphansi neli ahin pen tisi lo. Aphrangsi nangliphan Karbi Longri Abirta ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Lapen nangli men lapen nangli rong than nangli. Neli men lake Harpamon Teron, lapen neli rong ke dak Tengralangso amatlo. Lapen nangliphan nangkarju kangtung ko bai ke nang lason nanglitum Tenglangso Chari Asong pen rong atok anu ladak Tenglangso arong atok anu kachingthur aphan nanglitum ason ason asai ta klem pon. Lasi labangso kekim a, kulat kekim apon along komat mat si nangcherap nangchetun along so butak chihek nangthan. To, nelitum Tengralangso Chari Asong bate chihek pen TCA lake kedamtang ningkan hini kethom aphrangsi nelitum amahang pathek ponlo. Lapen a founder amat sitame S Singnar, Sarkiri Singnar lo. Lapen ningkan isi ra ebeng thakthak lo, alangli sodet pen amatsi nelitum kemang pon akam sitame sabak katikuk ta dokoklo. Lapen non ason labangso akam non nelitum kapaphrang bate kecheng pon abang ke lalo. Diphu rongsopi pen sitame Rangsina Hanse, lapen Violet Beypi, lapen ke ako Waisong Terang Ranger sir, alanglitum nelitum a founder aphan bidi sore kadokave kipi chepachoi pen, lason akam jongsi klem pon pute asap rong sitame kachingthur doji pu pen apot, lapen ke ako lason thakthak si adim aklong nangkepek dak LKM along administrator lo, Sir Martin Teron, alangliphan sitame akiro pi parpiklo, mane school athengno along amatsi adim nangkepek pen apot TCA pen sitame ning kangsam alangliphan ta akiro pilo. Lasi nelitum lason thakthak si non ladak one person, one trade bate inut amonit pen ison lason keklemji aning kehang atum do pulote, lason thakthak si nelitum dukan ahem sitame kim pon bomlang, lapen pejo pen nelitum ladak xerox adim tangho, lapen ke ako chukangtip adim, lapen ke ako lason thakthak si hotel sitame nelitum kekim kerangji aphan chesik pon bomlo. Lapen ke ako Sunday adap prang prang lo pulote mutton di, bi akhasi ok sitame ladak non ephrang pen abang long ponji. Lapen ke ako lason thakthak si nelitum asar lo, founder Sarkiri Singnar, alangli sitame ningkan isi ra ipeng keso kapangji pen sitame alangli Tengralangso arat aphan kamatha-o pen apotsi alangli non ta keso me pame lapu ke kalilang, alangli bed, pilo pupo health mate asap, pilo pupo alangli me pame melang sitame bed rest si dolang. Sita alangli rong arat atum aphan mathapik pen apotsi labangso asai sitame alangli la TCA along member atum pen chingvai linsi lason klem ponlo mate dam ponlo pulote ephrang ove kimi atum aphan sitame akemesen do ponpo pu alangli matha pon pensi nelitum la TCA hoi pen lahai hui keklem pon pangcheng ponlo. Lapen nangliphan nangkarju kangtung abang ke lalo je non Karbi Anglong arat asongtin atum sitame hangjulo je biha keklem along ili Karbi atum paphrang nangpo pusi hangjulo. Labangso aputhak hala akaprek atum sitame la biha keklem along kapaphrang ponji aphan nangli ahin pen kopisi choningri ponji? Lalo ilitum biha along kapaphrang ponji aphan pulote ilitum kathera kaphere abang ta avedet nangji. Athe ilitum bang aso aphan langdamlo pulote alanglitum ke piloma ajat asai sitame dei kathera kaphere avedetlo pulote ilitum sitame paphrang dunpo sitame kathera kaphere jongsi ilitum along ining arlo dokok pulote ilitum keklem kethek ason sitame ilitum klem pon haihedetpo. Lasi nelitum sitame ove kimi atum aphan sitame avarsai piponlo. Lasonsi non kevangji ephrang pen abang ke ladak amatsi chu kangtip punon lapen ke hotel along sa kedang kadokave pusitame nelitum kethik pipon doplo. Lasi lahai hui aphansi nelitum non keklem ponji aphan chesik pon thubomlo. La non nanglitum ason ladak akejoi pen kerap ason thakthak kaprek asong mate kaprek Karbi arat sitame lason komane biha keklem aning hang abang do pulote labangso lason kerap nangji la, lason labangso aputhak abang nangli choningri ponji? Lalo kerap nangji ke lake kalanglo, ilitum theklonglo kisuman atum ke itum Karbi Anglong along abang ke keklemji aning kehang dolo sita ajakong avedet. Lason sitame ilitum thekpon longlo. Lasi lason keklemji aning kehang atum do pulote non nelitum ladak sitame thekpon longlo je bepar sitame kacharjapji aphan aning hang-olo sita adim aklong abang alanglitum cholongdundedet. Lason sitame do, lasi nelitum abang isi kachiningri pon abang ke, komat masi beha bepar keklemji aning kehang ma, nelitum non kimpon thubom lang, lasi keklemji aning kehang abangphu lapen abangpi atum an sitame adim longle jatje pulote, ladak nelitum TCA along pen piloma pupo, nangchiningri pen lo nangpalilo pulote nelitum adukan ahem sitame alanglitum aphan thik piponpo, beha bepar keklemji aning kehang vekvek atum aphan. Lapen ladak non nelitum kekimbom laso dukan sitame LTM along administrator lo, Sir Martin Teron pen ajoksi NOC nangpisi, mane thang alam avelo, nangtum kimpon non, rangpon non, lake rong isi center aphan sitame mesenpo pu alangli sitame bidi haihui nangkipidun pensi labangso dukan hem sitame non itum school hem athengno an sitame kimdun longlo. Lapen ke ako non lason thakthaksi kevangji arni an abang ke nelitum hotel sitame sajun pekrak pekruk adim sitame kimponji pusi non chesik ponlo, lasi labangso asai sitame nelitum prapjin pen dengponpo. Nangliphan choro parpiklo, klardak alamthe hamphang arat nangli pachini apot choro parpiklo.